Syniad da ni am ar fyddin gyntaf ar y llwyfan ydy parti nefydd o lanefydd dan hyfforddiant Gwawr Davies. Fyddin y brwsyn llawr! Y nid bataliwn y brwsyn llawr! A baw o bob math ydy'r gelyn mawr! Baw defaid! Baw gwartheg! Llwch o bob math! Fflyff dan y gwaed a blew yr hegaeth! Hasgit! Codi ben bora i ysgwyd hen batia a sgipo fel fflamia'r holl lwch o fi yma. Mae'n frwydr feinyddiol rhwng y buarth a'r tŷ. Y frwydr goffyrnig, coeliwch i fi. Ac yn gobeithio sgifo'r gweddill i'r neillu yma parti Bro Cernyw. Ac yn anelu am berfformiad glân gloiw efo'i brwsys ma Eilwyd Chwilog. Ie, twdlw a ta-ta fel hyn, y gosododd Dorothy Jones y partïon yn drydydd parti Bro Cernyw, Llangernyw, yn yr ail safle, parti nefydd, Llanefydd, felly yn fuddigol yn mynd â hi Eilwyd Chwilog o Chwilog ger Pwllheli, llong gwfarchiadau calon o gyda nhw. Enillwyr y grŵp llefaru oedran cynradd Eilwyd. Chwilog!
darn, oedd yn chwip o ddarn ydw oedd byddin... Drwsys llawr. Felly, be oedd y darn yn sôn amdano fo? Fel pobl sy'n yn llnau bob munud, a wedyn yn diwedd, maen nhw'n cael digon ohono fo, a wedyn maen nhw'n larru gormod. A maen nhw'n gweld llygodan, a maen nhw'n sgrechian, a maen nhw'n rhedeg i ffwrdd, a maen nhw'n mynd ar streic. Mynd ar streic? Ydych chi'n mynd ar streic? Ydych chi'n rhaid am llnau adra am helpu? Na. O gobeithio bo chi, mae hwnna'n bwysig, helpu adra, siwr llnau, gwagio dishwasher, brysio. Be amdano chi, ydych chi'n llnau eich stafell fel hyn? Enda. Weithia. Newi neud. Newi neud be? Dwi di bod yn neud, dwi di peintio llop dwi a dwi di tacluso fo. Ti di peintio fyd? Wel, gan help dat. Help dat? A bawsio help gyda dat. Wel, diolch o galw yn allo'n gyfyrchiad y mawr, Ewyd Chwilog. Yeah.